oito, gaki ntobwate ororeri, ororeri rwaito buna omogusia ekero twachire amasisi inki togokora? Inki togokora? Insabe amaabera ase abanto baminto ba Nyaribari Church. Komoranche nsabe amaabera ng'a oborwaire obo twaretete aa, mwanchire inche oyomo obo monyabere. Abanto ba Nyaribari Church mwanchire monyabere. Gaki mwanchire ng'a ongose ndusie oborwaire obo Nyaribari. Esetani eye yaruete aria South Arabia mwanchire enyerusia. Abanto baminto, abanto baminto ba Nyaribari, rero amang'ana nakorekana abere. Mwarora Pastor koranche ekemira giaito ki'omogusii. Nkwarora ekero naimoka korwa aria, ntokorangeria omonto okaruete aria gokora ekemira ng'a reta ebesa. Igo machogu ng'ai bare? Igo machogu mbaro? Yagaka ng'ai bare? Timware koebwa omoindi echinde tari gocha gore komoa? Omoragwa oyo tari omoranche onye nebesa. Enyaribari engima abamura mobwati? Mobwati abasubati? Bono ne pamoja yaito torwe omwando oito. Baria rituko ria rero moribare, igo twairanie omwando oito. Igo twairanie omwando oito. Inche nomomura, inche nomomura orwete Lamani. Momanyete mochegu gwarwete Lamani? Ekero okomochegia amanyinga iga agochemuka. Amanyinga nigo achemuka rero. Naende natebire iga komoranche chinyomba chiaito chionsi chi'omonyaribari, korwa omotondo omosigisa, abanto baminto bonsi, onyangore bonsi, ababuri abagucha ase mwabeta, twankane tobe egento ekemo. Oh yes. Mwanchire twankane tobe egento ekemo. Gusii ng'a notore abwo, ntogoteba ng'a notore abwo, omwana ominto matiang'i, mbarenge tore ase matiang'i. Bono ekero mokoigwa. Na abana God is good.